Hey, ¿qué onda? ¿Qué onda? ¿Quieres una quesadilla? Ah, sí, te ayudo. No, ya está. Ok. ¿Necesitas ayuda? Sí, por favor. No, no me tosas. Ay, otra vez con esa tos. No es nada, es una gripa que tengo. Deberías ir con un médico. Estoy bien, en serio. Bueno, sí, tú lo dices. Ay, ma, otra vez tosiendo. ¿Sabes qué? Cámbiate, te voy a llevar ya al hospital. Ok. Pero apúrate. Perdón. Apúrate. Oscar Ruiz, sí. Vas. Gracias. Gracias. Buenos días. Para una correcta anamnesis, deben recogerse antecedentes familiares como lo pueden ser las enfermedades hereditarias, enfermedades infecciosas o asma. Hábitos tóxicos como lo es el consumo de tabaco, alcohol o drogas. Antecedentes personales como lo es la historia laboral, características de la vivienda, características del lugar de trabajo, exposición de tóxicos inhalantes, contacto con animales, viajes recientes, fármacos, alergias, sensibilidad conocida a alergenos y contactos de interés epidemiológicos. Datos relacionados con la enfermedad respiratoria como los síntomas guía y síntomas asociados, situación funcional y clínica de la enfermedad, ingresos hospitalarios previos, frecuentación en urgencias y la medicación que precisa. Los síntomas de consulta más frecuentes en pacientes con enfermedades respiratorias son tos, hemoptisis, dolor torácico y disnea. Estos síntomas respiratorios no suelen presentarse de forma aislada, sino asociados entre ellos en combinación con síntomas generales como fiebre, astenia, anorexia y pérdida de peso. También pueden asociarse a otros síntomas que propiamente no son respiratorios, como disfonía, edema de extremidades, somnolencia, ronquido, entre otros más. Los ruidos normales son murmullo vesicular,
ruidos traqueales, ruidos bronquiales, ruidos broncovesiculares y ruidos vesiculares. Y los ruidos anormales son estertores, estertores crepitantes, roncus, sibilancias, ruidos respiratorios traqueales y bronquiales fuera de su área torácica, broncoespasmos, frote pleural por fricción, ausencia de ruidos o ruidos respiratorios disminuidos que se presentan cuando el aire no penetra a esa porción del pulmón. Bueno, ahora voy a pasar a la exploración. ¿Se puede retirar la camisa, por favor? ¿Eso está bien o me retiro? La otra también, por favor. Auscultación anterior. Esta es la cronología y los puntos a explorar en la auscultación anterior. Debido a que los sonidos pulmonares son de frecuencia baja, se le pedirá al paciente que respire por la boca, y después de ello será notorio el aumento del volumen de la respiración, siendo más fácil su percepción. Respecto a la pared anterior del tórax, se debe tomar en cuenta que el tórax representa un contaminador auditivo en la auscultación pulmonar. Por lo tanto, los focos que se van a auscultar a nivel de tórax anterior serán línea clavicular media y línea axilar anterior entre el quinto y sexto espacio intercostal, teniendo como referencia 6 puntos en cada costado. Auscultación posterior. Esta es la cronología y los puntos a explorar en la auscultación posterior. La auscultación de tórax consiste en escuchar los ruidos que se generan en los pulmones bajo las siguientes condiciones: con la respiración y al emitir palabras. Tomando como referencia las escápulas, se auscultará alrededor de ellas para que no impidan escuchar los ruidos pulmonares. Para esto, se usará como referencia 7 puntos. Estos serán principalmente a nivel de los ápices, espacios interescapulovertebrales y también a nivel de las bases pulmonares, teniendo así 7 puntos en cada costado. Tomemos en consideración que la auscultación es bilateral. La auscultación pulmonar es la técnica exploratoria más importante para evaluar el flujo de aire por el árbol traqueobronquial. Este procedimiento ayuda a evaluar el estado de los pulmones y del espacio pleural. Como pudimos ver, la auscultación consiste en escuchar los ruidos generados por la respiración y así detectar cualquier tipo de anomalía.
Además de la disnea y de la dificultad para respirar, presenta otros síntomas. ¿Síntomas qué? No te rías. Es que nada más. Es una enfermedad como contagió el alcohol. Cuando le crush, uy, le pasó el pop. Entonces su padre realiza ejercicio constantemente. Pero a todos. Lo veo Pero que sí tose mucho. Que no te rías. Dices tú, ¿verdad? Tú sí eres. No manches, la cara totosé. Sí. Qué pedo. Se supone que por Desde eso cuando vienes a dice que empezaba consulta. con los síntomas. Yo creo que hay que volver a grabar esto, ya. No, pero se va a estar Según viendo de todas hace formas. 4 años, según. O sea, empezaste con los No, síntomas te hace puede. 4 años. No puede ser. Los síntomas. Se ve no. más bueno que nada. Ponen que una semana. Sí, se ve bien, ¿sabes? Ponen que una semana. No mames, No le pregunto nada a mí. Ella Que ella diga algo. Que ella diga Lo- algo. Lo escuché toser en la mañana, sí. Ey, es como que me está Hay que regañando. volver a hacer esto. No, o sea, que ella me esté regañando. No, fíjese doctora que tiene toda la semana que sí. No, no soy tu mamá. No, pero eres mi amiga y vives en mi casa, ¿qué pedo? Está en mi departamento de pobre. A ver, así. Ay, chis. 15 años toda su vida de maduro, así. 5 años, así, 5 años. Pues sí, 10 años. ¿Qué les pasa? Ay, sí. ¿Qué me entendieron? Voy a poner. ¿Qué pasa?